So these are the two bikes which we'll be washing today. Yes, Kamni bike. This is my bike. Apsan level-on mitchiaha sakgni bike-an, maina apsan ramachina. Da·o joljol chinga dakopgresi re·angnok. Ang bike-ode scratch-rangba ong·bahakon. Iarang, see the scratches. Talagenkon anga chanchia. Maina buring ra dako salahani gimin samsirang nangeming ia gipokon ia scratch-kode. Nambatpila. Aro iano light-rangba bo·song jok mitchian. Karang bo·song jok. Iarangko da·o su·galeming chinga re·bagen. So this is Mr. 3D. Chinga da·o SP-ona re·bachengem, mose giljana re·bachengem, bini quarter-ona re·baeming. On·tisa kam dongani re·bachenga. Da·o joljol su·gale re·angnok. So ian bisongni service center-ni ge·sa plus point, bisong ia foam-ko jakkala. Chirode dike jakkaleming su·galba dongkuja. Uniko jakkalora bilongen gari ching·chetbate nika. Aro utbate ching·chete donga. Prakaha iako change ka·na nangnok. Tanggipa nate ra·chenga, ja·mano foam-chi saktaigen. Da·o first stage-de matchotaha, diesel-chi. Maichi ripakachim da·o iako? Black soap. Black soap-rangchi tyre-rangko nataha bisong. Aro da·ode next stage-de uan foam satani ong·gnok. Uno nambate talanggnok. Black soap-chi natroe tyre-rang bongen chepate donga. Uan chi natmanaha. Da·ode foam-chi natani ong·gnok satani. So, here we go. 3D-ni bike-koba satatengaha da·o. A·dimungrangko taljolna kara nikajok moilarangkon. Ia Kia Sonet gari gital ong·katgipa mijomang. Ikoba da·o su·galna ra·ba. Sainichim u·ijajok manderangkode. Aro ge·sa ia service KAN service center-ni advantage-tara iano hangout ka·e rona gita ia gan·sangrangba donga. Iano asonge sorokchiko nigame rona gita man·a. Gari su·galakoba nijoleming nigame rona gita man·a. Uni gimin sengnaba bilongen namaia. Haide iano ia service center-ni malik, Mr. Bilman, bia iano cha dokanrangkoba tarina miksongengakon. Ian mikkangchide uarangkoba ringeming, charang ringe, cha·anirang cha·e sengna gita man·gen. So, su·galade matchotaha. Mr. T, na·a maikoba aganatgenma? No comments. Servicing-ni gimin. No comments. Oh, servicing is satisfied, well satisfied. Well satisfied, no? Moilarangko namen nikenga, talako. Chaksa gital ong·a. Acha, dakode, maijok. Anga ia servicing center-ni owner-koba na·songna mesokatna. Bongen su·gongaha, service-de namaha bongen. Rongtalpilaha, na·song nina gita man·gen, da·si ado black dakako compare ka·ode bongen nampilaha, aro rongtalangpilaha. Chonchona details gimikin rongtala, aro clear ong·aha bongen. Da·o chinga joljol re·angpilgnok. So ian owner, Mr. Bilman. Aro for your information, binoba YouTube channel donga, BS Films. Ukoba nina gita man·gen. Aro na·a iano cha·ani dokanrangko tarina am·engama? Cha·ani dokan anga ia cha dokan dakatna ma·chim da·al mai tarik? Da·alde 2, 2. 2 mo? 2 November. Da·alde man·jajok. Man·jajok. Baita knalni salsarang man·naba donga. Okay, dakpare. Unode re·baeming gari su·gal joljol, cha·anirangba cha·jolna man·aina. Baita wak bandal matchu. Oh, dakpare bilong bilong. Da·al minal me·dik sandina re·na. Acha, acha. Okay, dakpare. So, su·galna re·bana gita man·gen iano. Nina gita man·gen iano, nama, da·o dipete Turaode name nikbatenga an·tangde. Aro su·galnaba iano re·barongenga. Na·songba re·baeming na·songni bike-rang ba garirang mitchigenchimode, su·gale rangpilna gita man·gen. Oh, da·o dipete. Da·o dipete. Okay, dakpare. Da·o re·angpilmia. De, miteljok. De. De, mitela ne. Oi, dakpare mo. De.